Эһиил дьэ Улуу Кыайыы 80 сылын бүтүн дойду үрдүнэн бэлиэтиэхпит. Билиҥҥиттэн дьэ хас улуус аайы бэлэмнэнии үлэтэ номнуо бара турар. Бу күннэргэ Тааттаҕа Албан аат болуоссатыгар үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылын оҕото 84 саастаах Дария Васильевна Попова төрөппүт уонна ииппит аҕаларыгар Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар өйдөбүнньүк ыскамыайка туруорда сиһилии кэлэр матырыйаалга көрөбүт. Дария Васильевна төрөппүт аҕата Василий Павлович Тарабукин уоттаах сэриигэ барарыгар баара-суоҕа сэттэ ыйдаах хаалбыт. Хата, мин дьолбор аҕа сылаас тапталын иитиэх аҕам Семен Стрекаловскай иҥэрбитэ диир. Икки аҕаҕа ытыктабыл бэлиэтигэр уонна оҕолоругар, сиэннэригэр өйдөбүнньүк буоллун диэн икки улахан аймаҕы ситимниир эбэ баҕа санаатын толорон бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. Аҕам буоллана туох да наһаа үчүгэй булчут этэ. Наһаа сымнаҕас майгыннаах, наар күлэ сылдьааччы. Биирдэ да мөҕүллүбэтэҕим. Икки аҕам ааттарынан иккиэннэринэн сиэннэрдээхпин. Улахан уолум бу эһэм эһэтин аатынан Сэмэн уонна икки сиэним аата эмиэ Баһылай. Василий Павлович иккис Байаҕантай нэһилиэгиттэн төрүттээх. 76 стрелковай дивизия младшай сержана автоматчик эбит. Дьылҕа хаан хорсун буойуну кырачаан кыыһын кытта көрсүһүннэрэр түгэни тосхойботох. Тарабукин Василий Павлович сэриигэ баран өлбүтэ. Аҕата ол Байбал Спирдинович, уонна биһиги хос эһэбит Тарабукин Терентий Спирдинович бииргэ төрөөбүттэр, онон аймахтыыбыт. Василий Павлович туһунан мин оҕо оскуола үөрэнэ сылдьан Устаатта маннык память туох баар. Маһынан оҥоһуллубут памятник баар. Онон эбиигэ охтубуттар диэн онно кини аата баар этэ. Тарабукин Василий Павлович онон көрөрдөхпүттэн билэн улааппытым. Уонна Устаатта кинигэтигэр онно эмиэ баар кини аата-суола уонна кепкалаах маннык хаанската баар этэ. Эдэр бааһыдьан барбыт. 17 сыллаахха төрөөбүт уонна 4 сыллаах өлбүт. Икки өттүттэн аймахтарын барытын тутан олорор 84 саастаах кырдьаҕас буолла. Кини баар буолан кини тула бар мусталлар буолла дии. Иннинэн наһаа улахан бу махталлаах дьыаланы оҥордо. Оттон Стрекаловскай буоллаҕына туохтаабыт ээ. Ити аҕа дойду сэриитигэр барыан иннинэ аҕа дойду сэриитигэр биһиэхэ хобуот аһылыннаҕа дии балык хобуота онно үлэлии сылдьан барбыт эбит. 42 сыллаахха. Онтон тиийээт даҕаны Иилмэн кыргыһыытыгар киирэр. Бу Иилмэн кыргыһыытыгар 14 этэрээттэн 22-скэ диэри этэрээт тэриллибитэ. Ону хаһыс этэрээтигэр сылдьыбытын суруйбатах актыытыгар, инньэнэн ол ханнык этэрээт байыаһа буолара биллибэт. Аны Старай Русса наһаа улахан кыргыһыыларга кыттыһан баран, онно бааһырар, онно бааһыран баран госпитальга сытан наһаа оннук эмтэнэн баран 44 сыллаахха өссө иккистээн сэриигэ барар. Уже Европа эҥэр бараллар буллаа дии, Россияттан таһаараннар, Европа эҥэр бараннар, ол эҥэр баран дьэ кини сэриилэһэн Онтон 45 сыллаахха хата эрдэ соҕус бүтэн кэлбит эбит. Уонна ол кэлэн баран дьэ адьахайдаах улахан кадровай булчут. Үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалера, Кыһыл Сулус орден кавалера, аны 11 төгүллээх пятилетка чөмпүйүөнэ, буотун тарбахха баттанар булчут киһи. Улуу Кыайыы 80 сылын бэлиэтиир дьоһун сылы көрсө үйэлээх өйдөбүнньүк бары аймахтарым улууһум өйөбүлүнэн санаа хоту табылынна, күһүҥҥү чэмэлкэй күн оннуларын булан турдулар диэн Дария Васильевна астынар. Бу кэлэр ыччакка холобур буоллун умнубатынар кырдьаҕас көлүөнэни Ийэ дойдуну иһэр сэриигэ хааннарын тохпут, бэйэлэрин толугуурбут дьоннору диэммин оҥоттордум. Элбэх буолан түмсүүлээх буоллахха туох барыта кыайтарар эбит. Уонна эйэлээх олох буоллуҥ, оҕолорбут, ыччаттарбыт тыыннаах кэлэн дьиэлэригэр-уоттарыгар төнүннүнэр. Күммүт чаҕылхай, халлааммыт куруук күөх ыраас турдун. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.